Пире тӑван кӗтсе тӑрать шӑматкун каҫхине ҫыру ҫырсамӑр салтаксем патне. Юрӑсене илтмен чӑваш ҫук та пуль. Халӑхра анлӑ сарӑлнӑ ҫак тата ытти ҫӗршер хайлава Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Юрий Кудаков композитор кӗвӗленӗ. Ҫӗмӗрле районӗн хисеплӗ гражданинӗ 75 ҫул тултарнӑ ятпа вӑл ҫуралса ӳснӗ Хутар ялӗнче савӑнӑҫлӑ каҫ иртрӗ. Юрий Кудаков кӗвӗленӗ юрӑсене кашни иккӗмӗш чӑваш пӑхмасӑр пӗлет тени ӳстерсе калани мар. Ӑна пӗлеҫҫӗ те хисеплеҫҫӗ. Анчах ҫак чыс вӑрҫӑ ҫулӗнче сакӑр ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ Хутар ывӑлне ҫӑмӑллӑн шыраса тупман. Пурнӑҫӑн тумхахлӑ ҫулӗ ҫинчи кашни утӑма хӗн урлӑ, пысӑк тӳсӗмлӗхпе ярса пусма тивнӗ. Ялти ансамбль Хутар ялӗн, Ҫӗмӗрле районӗн гимнӗсене юрлать. Тӑван ҫӗре-шыва, композитора сума суса ӑна пурте ура ҫинче итлеҫҫӗ. Юрий Дмитриевич ытти тӑрӑхсене те гимн хайласа панӑ-мӗн. Сӑмахран, истори наукисен докторӗ Лев Ефимов профессор, Элӗк районӗнчен тухнӑскер, Кудакова 50 ҫула яхӑн паллать. Хисеплӗ композитор вӑл ыйтнипе Ефимовсен йӑх гимнне ҫырса панӑ. Ун юррисене юрлапӑрччӗ, савӑнапӑр, сикепӗр, ташлапӑр. Хӑйӗнпе ытлах, мӗнле калама, вӑтанчӑк пулнӑ чӑваш, йӑваш чӑваш. Ну, кайрантарахпа эп университета ӗҫлеме килсессӗн 20 ҫул ытла Юрий Дмитриевичпа пӗрле алла ӗҫлерӗмӗр. Пӗр ҫӑкӑртан тес пӗр чӗлхерен. Ну, эп ӗнтӗ хӑюланса ҫитрӗм пулмалла, ыйтма пуҫларӑм унтан. Юрий Дмитриевич, давай, Элӗк гимнӗ кирлӗ пире, пулать терӗ, ҫырса пачӗ. Композитора саламлама Шупашкартан йышлӑн килнӗ. Нумай ҫул хушши педагогика университетӗнче ҫамрӑк ӑрӑва музыка пӗлӗвӗ парас тӗлӗшпе тимленӗшӗн тата чӑваш культурипе ӳнерне аталантарассине пысӑк тӳпе хывнӑшӑн Чӑваш патшалӑх канашӗн Тав ҫырӑвне, республикӑри композиторсен ассоциацийӗн, педагогика университечӗн саламӗсене вуласа пачӗҫ. Чӑваш халӑх академийӗ композитора Федор Павлов ячӗллӗ медальпе чысларӗ. Ҫакӑнти сывлӑшпа, ҫакӑнти чӗрӗлӗхпе, ҫакӑнти халӑх ӑс-хакӑлӗпе ҫитӗнсе, пиҫӗхсе юрӑсем калӑпланӑ та хайлавсем ун пултарулӑхӗ пӗтӗм чӑваша пырса тивет. Чӗререн ҫырнӑ, чунтан ҫырнӑ, тарӑн шухӑшлӑ. Композитора тата ӑна саламлама килнисене юрӑҫ юрӑ парнелет, ӳнерҫӗ картина. Николай Енилин чӑваш халӑх художникӗ Юрий Кудакова ҫамрӑк чухне пир ҫине ҫырса ӗлкӗрнӗшӗн хӗпӗртет. Ентешӗсен вара Юрий Дмитриевичран ыйтса пӗлмелли нумайланса кайнӑ. Унӑн миҫе юрӑ кӗнеки тухнӑ-ши? Ҫиччӗр ытла юрӑпа хор суеттисенчен Праски инке хӗр парать, Ҫӗмӗрт шап-шурӑ ҫеҫкере йышши паллӑ спектакльсене илемлетнӗ кӗвӗсенчен чи юратни хӑшӗ? Амӑшӗн юратнӑ ачисем пур-ши вӑл? Вӑл пурне те пӗр пек юратать, ҫапла вӗт-ха. Ҫав композитор та ҫын чухне кӗвӗлет, вӑл пурне те килӗштерет. А паллӑраххисем паллах вӗсем хушшинче паллӑ. А вот амӑшӗн те хӑшӗсем паллӑрах ачасем ҫынсем пулаҫҫӗ. Ман та юрӑсем хӑшӗсем халӑхра питӗ анлӑн сарӑлнӑ, ҫавӑн савӑнатӑп. А калӑпӑр, хурлӑхан, пирӗн садра поэзисем, савнисем пӗлеҫҫӗ, килӗр яла тусӑмсем, чӑваш ҫӗрне килсе курсамӑр, юратусене ҫӗре тата ыттисем те. Уявра халӑх умӗнчех ҫӗнӗ пуҫару ҫуралчӗ. Юрӑ кӗнекисен, ӑслӑлӑх, вӗрентӳпе методика ӗҫӗсен авторӗнчен, таврапӗлӳҫӗрен Чӑваш халӑх академийӗ Ҫӗмӗрле районӗн энциклопедине хатӗрлесе кӑларас ӗҫе хутшӑнасса кӗтнине пӗлтерчӗ. Кивӗ ҫырса хатӗрленӗ, пӗрремӗш страницӑра ларать пурна киле. Пӗрремӗш страница пур. Апла пулсассӑн гимн пулма кирлӗ пӗрремӗш страницӑра. Кӗвӗ ҫырнӑ чухне йывӑҫ-курӑк пӑшӑлтатӑвне те тӑнлакан Юрий Кудаков композитора эпир те 75 тултарнӑ ятпа саламласа ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Татьяна Карпова.